Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ókkol, añáráttu zanuaror dóilla de gairot nái de deikkó niya, deikkó niya. Eggúa faik morigiyé de, areggúa faike aiyére fiáñra iíne maijjé buli thári bodola loibálla aiccé de. Aziya añár edde tuáñr maa bóinaindóre añárár mondu mondu zulum goijjé de, e kafere, e Moge, Buddhise, aziya añára gúmor mazé aijjó. Aijjó kén añára gúmot, soó báiyain ókkol, faki ibá morigiyói, bála hotá, Allar hókume morigiyói. Zettót morigiyói, fiáñraye sairó dháttu eberai doijjé. Yían tó niyom. Morigilói loge fuge há. Lekin areggúa faike aiyóre, e bodola loibálla aiccé de fiáñra iíne, e ibáre maijjé en hoiyóre, faikór bodola faike loibálla. Aziya añára insán ói baade, añárar decór mazé eéngorí zulum goijjé de, eçé deikkó niya, morar thal ókkol dehór onoráya. Iínor bodola loibálla tíaiyé de hodún, añárar báiyain, mujahed, Arkan Rohingya Salvation Army, yátoba oinno manúic. Ziíne kaferor bodola loibálla tíaiyé, bekkún eddhoilla. Aziya aññí edde tuñí, eéngorí kafer añárar maa bóinaindóre zulum goijjé de, rep goijjé de, háire afsús uggúa. Zanuaror dóilla de añáráttu gairot nái de. Añáráttu zodi aziya zanuaror dóilla gairot tákito buli órodda, aziya e kafer iíne añáráre maijjé diya, añáráre decóttu neelai diyé diya. Ó báiyain ókkol, bicí gairot wala hotá. Bidiyó beci beci cíyar gorí do. Aññí onoráre kessú honó mikká thaniyóre hoiyúm. Wallahil azim, aññí edde tuñí hoddúrot así, añáráttu ehón gorá foribó ki, onoráre kessú ziníc muzahammot gorí, baiththá gorí onorár muúntu tulí dóijjum. Bidiyó beci beci cíyar gorí diba, areggúa báiye fúni fare fán. Kiyólla hobar no báiyain ókkol, aziya añáttu de tuáñttún zanuaror dóilla edda gairot nái de tálla, aziya añáráre kafere decóttu neelai di faijjé de. Añárar bútore gairot, imani doulot, yián asé de, iín musolmanor bútore asé de. Kaferottú nái, endilla zanuarottú nái, oinno oinno mohlukottú nái. Endilla ekkán taakot añárar bútore asé, ziyán bodola loibálla añára alhamdulillah ehón sailé zete faijjum, zibáye ibáye faijjum. Walakin añárar bútore gairot sáf gorí mithí giyé, ó báiyain ókkol. Soó na noóile, aziya añár edde tuáñre eéngorí añárar maa bóinainde zulum goijjé de, lak lak, házar házar, dhurum mari mari félaiyé, ene rep gorí mari félaiyé muúntu muúntu. Ene endilla maar muúntu zerfore rep gorér, zerfor muúntu maáre gorér, nauzubillahi min zalik. Aziya tuñí edde aññí ze ziyát así, decóttu neeli faijjíbar, nizor nizor moksód loi foribó deikki. Abar zará decólla ham gorér, Allah beggúnore hedayet gorók, lekin añárar bútore kessú báiyain de zará mehénnot gorér, itaráre añárattún hár hálot mazé bol diya foribó, hár hálot mazé taráre modot gorá foribó, hár thaimor mazé tuñí zodi musolman ói tákile, óiye, Arkanor zobinor mazé zará ham gorér, taráre modot gorí za foribó, noóile añára gunágar óiyum. Ek. Dutiyo lombor, yián ijtimai hamor báiyain ókkol. Al jihadu mazin ila yaumil kiyama. Allar Rosule ekkán goijjé de ham, yián kiyamot aiyé fán táibo, Allar Rosule hoói giyé, etolla aññí edde tuñí hók edde batelor mazé kaferor zodi dafa goittó mone hoódde, kaferor bolbalani homaitó mone hoódde ekkán ham asé, tar nam jihad. Jihad sára honó duniyar kúne kúne onorá itihas sai faribá. Jihad sára zobin azad óiye hoódde ziníc yián misá hotá, faltu hotá, bekar hotá. Jihad fottíek zonottú gorá foribó. Ehón añára, añárar báiyainde, kissú báiyainde alhamdulillah mehénnot gorér. Ítararé añára zeddúr fari eddúr modot goijjúm, tarálla dua goijjúm. Ehón añárar moksód óiye dé fottíek zone añára jihador hissá loiyum. Yáni jihador mazé fottíggua bái zaiyum. Kiyólla? Maa bóinaindór bodola loibálla, kolimaré bulonda goríbálla. Toi jihad goitté hoór ekeda. Accá, jihadot hissá loitam hoór. Toi jihad goillé ki laf? Duniyair mazé risuwai ówa no foribó. Kaforor muúntu matá niso gorá no foribó. Endilla nizor zobin faibó. Endilla, ene nizor córafot, Islamor córafot ziyán asé yían. Musolman hoi ze daba goijjíla, nobir ummot hoi ze daba goijjíla, e nobiye goijjé dé ham tuñí goijjé dé endilla faa zaibó. Nobiye duniyair mazé aiyóre ham goijjé dé ér bútore tobolik diyóre kolima foóñsaibar fúañti fúañti endilla kafer loi difa goijjé dé. E aziya kafer mucrekin ókkole añár edde tuáñr maa bóinaindóre engori zulum goijjé, añára ze ziyát así yían boi táikkum, ítara goródde no sai táikkum, endilla ó báiyain ókkol no, bilkúl no. Wallahil azim, fottíggua báiyaindór matát yíanor hók uiththé, lekin añára no gorídde. Allah añára onorá beggúnore e jihadot hissá loibálla, forók gorá gorí, thana thani, ene maramari, alingorá, hásorot gorá, E dóronor zedún burai asé azin, añáráre zine ze hásorote hái felaiyé, e hásorote kolofor mazé zin, ei bálaiyá zinor bóle enilla hái fele, one zendilla furat dile, one honókka ciz furi fele, e hásorot hoódde ciz yíane. Insánor kolofor mazé góliyóre, endilla hái fele, one zendilla dárgora hái fele. Ehotálla mor báiyain ókkol, hásorot hoódde bicí dhoóñr ciz, hásorotoré bad di, thanathanioré bad di, ektelaforé bad di, asól moksód zobinor mazé zaiyóre. Báittú noó, zobinot zai, moidanot zai, kaforor bodola loi. Añárálla duniyair mazé risuwai kaforor moto matá mikká gorá no foribó. Ar ahératot mazé, ahérator fistat mazé Allah subhanahu wa taalar dorbarot zaibar fúañti fúañti jonnot thíkana banai faribó. Musolman ói tákile target bana foredde ki? Jonnot faibar. Tóile jonnot fade ekmattro cúdu zedún duniyair mazé goijjé de guná asé, fúañti fúañti maf ói zagói de ekmattro cóhidot mazé, Allar rastat mazé. Allar rasta ziyán asé, yíanor mazé kolima bulondu goríbolla niyote, honó niyot no rakí, kafer loiyóre, mucríkir loiyóre zodi mukabela gorós dóile, aziya tuáñr dá añár zedún duniyair mazé goijjílam de guná ín ó maf ói zagói, alhamdulillah, moribar fúañti fúañti jonnot thíkana bone, zar nam cóhid. Allar rastar mazé nizor zanoré don. Aziya añára enekká mojadala ciz. Kuran ar hádise dahái der, alem ulama yíanor fotowa di diyóre dahái der. Endilla ekkán jihadot hissá no lodde no lodde, beyan goródde no lodde, hissá goródde hodún asé. Allah añára beggúnore, e zedún báiyain asé, zati báiyain, musolmani báiyain, e zuban ibá buijjó. Onora meérbani gorí, thanathani, firikabondi, hásorot gorá, ín bad diyóre, ek sui gorí, ek dil loiyóre, mane sóki niyote, Arkanor zobinot zai, kafer loi mukabela gorí, añárar jonnot ziyán asé thíkana banaitó mone hoó dóre. Biccác nái, dile biccác nái, moille bole jonnot jahannam asé, héen hoó dóile iman odde komzur óibo. Ítattu iman nái, iman komzur yían hoó zaibo. Kiyá? Musolmanor kolofor mazé ze iman asé, Robbi moronor baade Allar hañsé zuab diya foribó de yían. Gairullare, Allare no dekíyore dhorai faron, fañs ottó nomás fori farodde, Allah eggúa asé, hísab kitab goríbo en hoi. Yían tuáñttú fakka asé dóile, tuáñttú hámaha jihad, foroz nomás, ma baf loi suluk gorá, jihad diya, sodka gorá, ar zone zulum no gorá, ín beggún táa foribó. Musolman hoi daba gorí, boi táki, ene ín no goríyore, añára musolmanor daba ziyán gorír, musolman hoir, yían misá hotá no hoibó. Ó báiyain ókkol, duniyait tákite e hotár thíkana, e hotár mul añára buzí raikkúm. Ó báiyain ókkol, añára duniyait haddilla duniyait zaiyum boi, e hotálla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor híne háiyate 27 28 guzuwa goijjé, beggúne zani. Eçé lamba kessú hoibálla aiccí de noó, bolke añára onora bekkúne ittifak ói baade nizor zobinot kafer loiyóre mukabela goríbolla, maa boinor bodola loibolla, yar dhála dibolla buli onora muntá házir óiyi de. Eddúr añí video loi céc gorír, bec kom óile maf gorí diba. Next time mane endilla video loiyóre onora muntá aibálla dua goríba. Eddúr foijjonto saiyó de óile tuáñre te hidilor sáte cúkuriya. Hámaha eggúa subscribe gorí raikkó. Oinno oinno báiyaindóre faille share gorí do. Kiyólla? Añárar moksód yían baade oinno kessú nái. Etólla buli mor báiyain ókkol. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.